Nis, cha robh mise ro shean an uair sin, beagan is 20 a bha mi. Agus bliadhna air fhichead a bha mi an toiseach, 's ann, agus air sàilleabh, bha an fheadhainn a bha a' fuireach an Dèisgidh, an dà theaghlach mu dheireadh, bha iad air fhàgail dà bhliadhna airson sin, cha chreid mi. 'S bha an t-àite a' fàs, 's bha m' athair a' smaoineachadh gur e cothrom math a bhiodh ann nan deigheadh ceithir teaghlaichean à Griomasaigh a-mach. Agus gun cuireadh iad suas còmhnaidh an sin, bha grunn taighean ann, 's dìreach a dhol annta, bha an dà theaghlach mu dheireadh, bha dà thaigh mhath acasan, ach bha togalaichean eile ann, ga cur air dòigh, cha robh iarraidh ach ceann a chur orra. Cha robh, 's e tughadh a bhiodh air a' chuid bu mhotha de na taighean an uair sin. Agus bha sgeama a' dol glè mhath, gus an tàinig e gu dhol ann, 's cha deachaidh ann ach e fhèin. Ach bha e airson fheuchainn co-dhiù. Ach bha an teaghlach againne ro bheag, cha robh ann ach, 's mi fhìn bu shine a bh' ann, 's cha robh mi ach bliadhna air fhichead an uair sin, 's bha piuthar agam a bha dà bhliadhna na b' òige, 's bha i aig banaltram an uair sin, ag ionnsachadh, bha i gun chrìoch a chur air. Agus bha an uair sin piuthar eile a bha dà bhliadhna na b' òige na ise. Agus mac eile a bh' aig m' athair, Gilleasbaig, bha esan, cha robh e ach dusan bliadhna nuair a chaidh sinn ann. Cha robh e ach 11 bliadhna, agus sgrìobh m' athair chun an Director of Education ann an Inbhir Nis agus gum faigheadh Anna, mo phiuthar b' òige, bha i air crìochnachadh am Port Rìgh, agus fhuair ise cead airson a bhith a' foghlam dha chiad bhliadhna a bha sinn ann. Agus chaidh e an-ath-bhliadhna, chaidh e a Phort Rìgh. Bha iad a' falbh, bha taigh-sgoile ann, 's bha mullach air, 's bha cho math 's a bha e nuair a dh'fhàg an fheadhainn mu dheireadh a bha a' fuireach ann. 'S bha iad a' dol a-null an sin sa mhadainn tràth, dìreach mar gum biodh iad a' dol do sgoil aig àm na sgoile, agus bhiodh e an sin gu feasgar, ruigeadh iad dhachaigh airson lunch agus thilleadh iad a-null a-rithist. Agus, uill, an uair sin, thàinig mo phiuthar eile, bha i, chrìochnaich i bhanaltram an Glaschu, agus dh'fhalbh mo phiuthar a b' òige, dh'fhalbh ise a dh'ionnsachadh banaltram. Agus sin mar a bha, cha bhiodh ann ach dìreach an triùir againn an uair sin mar bu trice. Ach nuair a thigeadh Gilleasbaig, nuair a thigeadh e dhachaigh air na làithean-saora às an sgoil, bha mi ceathrar ann an uair sin. Bha seann fhear againn, agus 's e gu dearbh fhèin, 's e seann lifeboat a bh' innte. Agus engine beag innte, 's e sin an taca na h-engines a th' anns na h-eathraichean an-diugh, Kelvin engine. Agus thog sinn a-mach lìon crodh, bha trì mairt againn an uair sin ann an sheo. Thog sinn iad sin a-mach leinn san eathar, na cearcan, na caoraich, agus bha sinn uabhasach fortanach am foghar a chaidh sinn ann. Bha an tìde cianail math. Ged nach robh an t-engine ach beag, bha seòl againn. Bha seòl againn, bha sin na chuideachadh mòr dhan engine ma bha gaoth ann. Bha sinn toilichte. Agus as t-samhradh, bhiodh na h-iasgairean a' tighinn a-mach à Griomasaigh. Bha cuideachd gu leòr againn an uair sin. Uaireannan, bhiodh iasgairean a' tighinn à Paibeil cuideachd. Bha iadsan ag iasgach ghiomach air a' chladach aca fhèin, 's bhiodh iad a' tighinn a-mach a chur lìon airson lìobagan. Agus thigeadh iad air tìr, fhad 's a bha lìon a' cur. Agus bhiodh iad shuas còmhla rinne, 's a stòiridhean, 's a naidheachdan, ma bha naidheachdan a' dol. Tha e a' tighinn chum cuimhne an-dràsta, bha seann wireless againn cuideachd. Thug sinn lìon a-mach. Dh'fheumadh e, cha robh electricity a' dol. Ach bha telly againn. Agus bhiodh an t-seann wireless a bha sin, bhiomaid a' faighinn na sìde. 'S e sin rud a bu riachtanaich dhuinn air sàilleabh far an robh sinn, gu h-àraid a' tighinn gu tìr. 'S e pàipear, of course, 's e an t-àite a b' fhaisge oirnn. Agus bha sin math gu leòr as t-samhradh, ach bha e goirid geamhraidh. Dh'fheumadh tu a bhith cinnteach gun robh tìde seasmhach, gun robh latha a' dol a sheasamh. Mus fhàgadh tu sa mhadainn, thoradh mar a thàinig tu air ais. Bha an eilean a' freastal an dithis bhoireannach a bha a' fàgail, mo mhàthair 's mo phiuthar. Agus bhiomaid a' tighinn uaireannan air ais a Ghriomasaigh, ach bha sin gu math na b' fhaide bhuainn na Màisgir, sin agad far an robh sinn a' dol a thìr airson ann am Paibeil. A' coiseachd gu Màisgir chun an oifis a' phuist an Ceann a' Bhàigh. Bha 2 mhìle agad ri choiseachd. Bha sin 2 mhìle an uair sin air ais a-rithist. Agus an uair sin eadar 6 's 7 mìle air ais gu Heisgeir. Bhiodh tu dìreach fortanach gum faigheadh tu air ais mus robh i fastarach. Bha e fìor mhath nam biodh barrachd dhaoine ann. Ach bha ro bheag ann, aon teaghlach ro bheag. Thill sinn air ais a Ghriomasaigh agus bhiomaid a' dol a-mach a dh'iasgach a Heisgeir mar a b' àbhaist.